Kareuna nyan lôn lakée meuáh beurayeuk bak droeneuh mandum. Deungon catatan Umi hana deungoe keunan nagawa. Deungon catatan bék neuseuôt tiada maaf bagimu. Nyan nyang bék. Nyang keudua, oka hana deungoe keunan ukeue. Nyang keudua, lôn lakée meuáh lôn hana treb lôn bi tausiah, hana treb ceuramah, siat mantong. Seukeudar taundang malaikat keunoe malam nyoe mangat geujak catat. Sidroe dua geutanyoe nyang ka trok keunoe bak geutem tuléh lé malaikat nyan. Keuhadiran geutanyoe nyoe adalah sibagai seulamah ibadat geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Peue lom soe teupeue kadang na lam kawan na nyang gohlom na ibadat meukeupon keucuali malam nyoe mulai. Na teuntée lam kawan ramé nyan. Hana deungoe nyoe. Lôn pih keupeue teuma panyang that bak seumeugah. Kadang na nyang kheun lam kawan, "Alah, meuceuramah maulid siapa yang tak pernah dengar?" Kadang na nyang kheun meunan. Peue lom meuceuramah malam nyoe, kon ureuëng aséng di geulumpang payong ini. Memang sudah merupakan orang dalam dulu-dulu. Awai-awai leubeh kon kayém that trok keunoe. Maté dudoe ka keuh. Nyoe barô keulai. Nyan ban. Adam deh si Haimi nyang nan deungoe nyoe. Adam deh malam nyoe bék meulôn seumeugah pih. Lôn ék, lôn duek mantong inoe siat. Ilôn neudeungoe tulông, ilôn lôn nyoe keudroe. Lheueh tameungieng-ngieng, tamewoe-woe, seuleusai acara. Dan udeh meunan mantong. Hana deungoe keunan nyoe. Teuma nyan hana mangat, nyoe lôn peugét lagée nyan hana mangat. Kon hana mangat ngon droeneuh, ngon droeneuh peue urusan. Malam nyoe meurumpok singoh beungoh na meuteumé lom. Nyang yo lôn hana mangat ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan nyang yo teuh. Pakon? Sabab meunyoe lôn ék, lôn duek siat, hana lôn arit meusipatah, lôn ngieng sigoe wie, sigoe uneuen, lalu lôn treun lôn jak woe, pasti singoh uroe kiamat Tuhan geutegur lôn. Geukheun bak lôn lé Allah, "Oh Muhammad Nur, warga besar Geulumpang Payong geuundang gata geupeugah bah maulud Nabi geunaséh lôn. Tapi sampoe até teupeudiyom hana tamari meusipatah. Lalu tengok kiri, tengok kanan, lalu pulang. Apa sih urusanmu?" Nyoe lagée nyan geutegur lé Allah. Mau saya jawab apa ketika itu? Maka untuk tak terjadi demikian, insya Allah, malam nyoe peue nyang na mudah, duek sapeue mantong. Akan tetapi, mak dan ayah, adak pih hana panyang, saboh pun yakin. Acara lagée malam nyoe, acara penting, pulom acara ka taikat ngon perayaan Maulud Nabi. Pane Musa, soe keuh Musa sinan nyan? Nabi Mu, pulom acara malam nyoe ka taikat ngon Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesuatu nyang ka taikat ngon Maulud Nabi, nyan kon lé peukara keucil, itu sudah menjadi peukara besar di teungoh-teungoh geutanyoe umat. Besar kenapa? Besar kenapa? Sebab teuingat geutanyoe, göt feureuman Allah Taala, göt sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, teuingat, biseupun keu lé Tuhan. Ya Muhammad, hana deungoe keunan nyoe. Nyoe nan deungoe pulung keu tanyoe. Oh, nan deungoe. Ya Muhammad, laulaka, laulaka, laulaka ma khalaqtu hadzihil aflak. Nyan feureuman Tuhan. Geukheun hadis kudusi, ka hana-hana meuseubut dalam Quran. Geukheun lé Tuhan, "Hai Muhammad, adak sangkira kon kareuna gata." Geuulang sigoe teuk lé Tuhan, "Dak sangkira kon kareuna gata, Sigoe teuk ulang lôn, adak seukira kon kareuna gata, hai Muhammad meutuwah, hana lôn peugöt lat batat kayèe batèe, hana geuciptakan alam nyoe lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka geuciptakan alam nyoe meuseubab deungon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka peukara nyang meuikat ngon Maulud Nabi Muhammad adalah peukara besar di teungoh-teungoh tanyoe umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan di acara nyan hana ubeut. Maka beutayakin geutanyoe, beutabah hana panyang ceuramah teuh, nyang wajéb yakin acara malam nyoe acara pun acara penting. Hadirin dan hadirat yang berbahagia. Kemudian sigoe teuk, lôn lakèe meu'ah, sigoe leubeh lakèe meu'ah. Lôn lakèe meu'ah bak droen sigoe teuk bahwasanya keuhadiran lôn keunoe bak malam nyoe hana sa ngon uroe jih kon. Bak kata orang sudah tidak seperti dulu lagi. Nah, uroe jih ék tuan dong, gab, teugadong, sebagainya. Uroe nyoe han ék, dan sakét hana sakét laén, Umi. Hana sakét laén, ku tu'ôt teuma. Nyang laén lagèe sot mantong mandum. Hana deungoe, ya. Hadirin. Bèk pike ureueng laén ilèe, deungoe nyan nyoe ilèe. Hadirin dan hadirat yang berbahagia. Ék nan mantong persoalan lakèe meu'ah. Bahwasanya acara geutanyoe malam nyoe acara memperingati Maulid. Oh, hai, peue maulud neupeuzinoe, peue maulid? Hana kah gob, peue maulud, peue maulid? Maulid. Nyang seunai keuh hai, peue maulud, peue maulid? Ilikot jih peue maulud, peue maulid? Na deuh sidroe ureueng kheun nyoe maulud. Hana buah. Peurayaan nyang tapeugöt malam nyoe lé tanyoe, maulid peujeuet takheun, maulud peujeuet takheun. Nyan ban. Nyang bèk tajampu. Di ureueng kheun maulid, mangat roh maulud, maulewo. Nyan nyang bèk. Pakon? Sabab nyan kon bahasa droe sinoe. Nyan bahasa kamoe di Arab. Hana deungoe, ya? Maulid ngon maulud adalah salah saboh kata dari 10 boh kata dasar dalam bahasa Arab. Nyang biasa tapeubeuet aneuk miet, Abu Muhammad kan, fa'ala yaf'ilu fa'lan, wa huwa fa'ilun. Nyang keupeue tapeuhafai aneuk miet? Tapeuhafai 10 boh kata-kata dasar nyang takheun tasrif 10. Nah, nyang kata dasar ilèe. Ka, nyoe meunan maulid ngon maulud adalah dua boh kata dasar lam kawan 10. Nyang paleng dasar takheun wiladah. Nah, nan deungoe nyoe, ya. Wiladah nan dua arti. Wiladah nan dua. Peue? Wiladah artinya bersalin. Tapi bukan bersalin tukar baju. Bersalin dalam arti melahir, bak kalimat melahirkan wiladah bunoe. Iteubiet nyang melahir, iteubiet telah lahir, iteubiet tempat lahir, dan sebagainya. Nah, maka meuteumé lah tanyoe maulud ngon maulid. Maka kita kheun maulid, salah saboh kata dasar lam kawan 10, itu nyoe kepada masa, itu masa lahir. Maulid, masa lahir, ismul makan. Kenyang ilèe tu, nanti nak lebih 60 peugah nyan di malam ini. Nah, memang nyoe ismul makan nama masa, ismul zaman, nama masa. Nyoe nan, nyoe bunoe, nyoe bunoe melahirkan, nyoe masa lahir. Nyan bak, nyan keuh 12 Rabiul Awal. Nyan masa lahir, 12 Rabiul Awal. Nah, nyoe takheun deungon maulud, jeuet cit. Nyan kon itu nyoe keu masa, itu nyoe keu ureueng nyang dilahirkan, nyang keu Nabi Muhammad. Maka meunyoe takheun maulud, memperingati maulid, memperingati Muhammad yang dilahirkan. Meunyoe takheun maulid, memperingati waktu lahir Nabi Muhammad sallam, yaitu 12 Rabiul Awal. Nah, ya, nyang meunan ini. Hanya hana peureulèe tapeugah panyang pih han keuh meusi. Cuma meunoe, meunoe beu. Ijai nyoe lé nyoe karena kebebasan. Bebas gata udeb, kadang-kadang geukam payong, mandum ureuëng Islam, sigoe-goe kajak lé peugöt rumoh ureuëng nyang kon Islam, tu'oh rumoh geutanyoe. Kadang tanyong bak tanyoe lé awaknyan, "Hai, droe numpang payong, neupeugöt peurayaan dua boh na, maulud, maulid," nyan tanyong bak tanyoe. Meunyoe maulid peue arti, meunyoe maulud peue arti. Cuma geutanyoe ka sabe geupeugah maulud, han tatu'oh seuôt, han tanyai itu. Peue lé teumé kheun lé awaknyan, nyoe nyan hana teupeue, tamong sie kamoe keudeh. Peue lé teumé kheun meunan. Hana si sabe keudroe-droe watée. Sabe keudroe-droe di ureuëng tanyong hana teupeue, di ureuëng peugah hana geudeungoe. Nyan ho milée. Nyan tapeugah teunagoe. Nyan meunan. Alhamdulillah, nyan ka acara nyoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Kemudian, umi-umi mandum, bahwa peringatan Maulid peringatan besar. Pakon jeuet besar, watée takalon geutanyoe perkataan-perkataan ulama. Nah, uroe nyoe malam nyoe hana le. Ai. Bak soe lôn tanyong, ai nyang meujilbab putéh meunan, Syekh Nawawi Bantani nan turi droeneuh. Syekh Nawawi Bantani nan turi. Pat meurumpok bukan turi. Syekh Nawawi Bantani sidroe ulama besar. Nyan ban, di gobnyan, di sinoe ipat i Banten, di ujong Pulo Jawa i Banten, kemudian geujak beuet keu di Arab. Watée trok keudeh geujak beuet Arab, malém sampoe maté di sideh. Nyan ban, gobnyan nan geuh Syekh Nawawi Bantani. Dum na malém geuh, na teupeugah di ulée keupeue. Tapi peue nyang peugah gobnyan sang-sang teuk hana göt tateurimong sia-sia. Dum na malém geuh. Ubena ulama-ulama nyang na di Meukah dan di Madinah bak watée nyan geuangkat Syekh Nawawi Bantani, geubri gelar, yaitu Saidul Fuqaha. Anan deungoe nyoe, geubri gelar lé ulama-ulama Meukah, baik ulama Madinah, keu Syekh Nawawi Bantani, yaitu Saidul Fuqaha, pangulée ubena ureuëng malém. Nah, nyan kon geutanyoe boh, ureuëng Meukah, ulama-ulama Meukah boh. Nyan. Ya. Kemudian, watée meuninggai geuh, teuhoreumat bak ureuëng Arab, bak ulama Arab, sehingga ibi gobnyan seungieng bak binéh nam boh kubu lheueng ngon ummi geutanyoe, yaitu Siti Khadijah Al-Kubra. Nah, hinan kubu geuh. Nyan lôn beurasa ureuëng teupeu nyan, rupah hana meurumpok ngon nyang tem peugah nyan, jak ba bak kubu nyan. Nyan geupeugah tanyong, nan teupat kubu Ustaz Syekh Nawawi Bantani. Hana, nyoe kitab gobnyan le ka lôn baca. Jak ba teuk, rupanya hana jiôh ngon Khadijah Al-Kubra lé nam boh kubu. Nyan, ban gobnyan laju. Ka, keungkai lé. Keungkai nyang ilée ya. Hana deungoe lagée. Dalam kitab gobnyan, peue nan kitab gobnyan nyang lôn peugah? Dalam kitab nyang geutuléh lé gobnyan, peue nan kitab Madarijus Su'ud? Peue nan kitab? Meutuléh lam kitab gobnyan. Pat geutuléh? Bak halaman 15, baréh keu-15, tabineung reuateueh u yup. Reuateueh u yup, meuteumé baréh 15. Nyoe yue bacut lom. Nyan, bak baréh ateueh, baréh keu-15, baréh ateueh u yup, di sinan nyoe malam nyoe tapeugah yue keuliatan nyan. Dan tapeugah Maulud Nabi Muhammad. Pat jikeuleubeh Maulud, nyoe peundapat ureuëng nyoe. Meutuléh dalam bak baréh 15, wa'lam. Hana deungoe nyoe. Peue meutuléh? Annal i'tina'a bi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam min a'dhamil qurbat. Ketahuilah olehmu dengan penuh yakin. Keupeue taboh yakin bahwa wa'lam pi'e kulot, nyoe beuna huköm pi'e kulot. Wa'lam, ketahui olehmu dengan penuh keyakinanmu bahwa mementingkan peringatan Maulud Nabi itu adalah sebesar-besar jalan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sirayeuk-rayeuk jalan peutoe droe keudéh deungon Tuhan adalah peugét peurayaan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan meutuléh dalam kitab Syekh Nawawi Bantani. Syekh Nawawi Bantani. Ilôn lôn baca nyan lam kitab nyan, na meusibuleuen hana lôn tuléh kitab nyan. Pakon? Hana itueng lé até lôn. Nyan ban, hana itueng lé até, sabab meunyoe meunan geupeugah bahwa mementingkan peringatan Maulud Nabi adalah sebesar-besar jalan mendekatkan diri kepada Allah. Ingat, sang-sang hana yum seumayang lé, sang-sang hana yum puasa lé, ka rayeuk that nyan. Nyan nyang meunan phon. Dudoe teuma lôn sibuleuen, lôn peutoe lom kitab nyan, lôn baca lom. Watée lôn baca, alhamdulillah, payah teuakui nyoe lé peugah nyan. Pakon? Sabab bahwasanya keupeue tapeugét Maulud? Nyang peurtama, untuk tacinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe untuk cinta kepada Nabi tapeugét Maulud, maka isinan geuteubiet bahwasanya, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidaihi wan nasi ajma'in." Hana iman sidroe-droe gata, geupeugah Nabi, meunyoe keu lôn hana tagaséh, beuleubeh bak tagaséh keu ma teuh, beuleubeh bak tagaséh keu yah teuh, beuleubeh bak tagaséh sigala nyang tagaséh. Peue makna? Meunyoe até geutanyoe mantong leubeh tagaséh keu ma teuh ngon keu Nabi, meunyoe até geutanyoe mantong leubeh tagaséh keu yah ngon keu Nabi, pulang gaséh keu peue laén nyang geutunyok idong ureuëng nyan di Nabi, hana iman keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis, karena nyan peugét Maulud Nabi tadasar ateueh cinta keupada Nabi. Hadirin, soe peugah bahwa nyan kon peukara peunteng di ateueh geutanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka karena nyan, cinta keu Nabi peukara pokok dalam keimanan seseorang. Nan deungoe peue hana? Ai, bupau. Nyan peue ngon abah teungoh neuseumajoh nyoe? Neupiôh keudeh seumajoh ilée ya, neudeungoe nyoe ilée ya, pulang pajoh keurupuk, nyan na deuh su nyoe keunan. Pulang ka geupeuingat kamoe Nabi, neupeugah nyan leubeh ôk jeuet. Nabi ka geupeuingat kamoe, na nam droe ureuëng inong han geumeukawen bak kamoe Nabi. Hana deungoe keunan nyoe. Padum droe? Nam droe ureuëng inong han geumeukawen bak kamoe Nabi. Nyang peurtama ureuëng inong kuas seumajoh. Teungoh-teungoh beuet, hana pré abah geumoe, moe, moe, moe babang, hana deungoe simak beuet. Hana deungoe, ya. Keupiôh lé seumajoh ulée. Nyang keudua, nyang hana geumeukawen bak kamoe Nabi, ureuëng inong nyang kuat éh. Watée tawoe rumoh, taeu lam kama, teugeumpeue teuh éh, puasa tan, seumayang tan, sapeue ka ingat, éh saja buet geuh. Nyoe ureuëng inong nyan ka geumeukawen bak kamoe Nabi. Padum ka? Padum mandum nyoe? Nam. Peuet treuk, macam jak ukeue meunamu. Ka, buka. Neupiôh lé seumajoh ulée, simak nyoe meunan. Hadirin dan hadirat yang berbahagia. Nah, meunyoe meunan, watée tajabar, watée tajabar hadis bunoe. Teubai gaséh teuh keu Nabi tanda teubai iman. Na neudeungoe peue hana? Lipéh gaséh teuh keu Nabi tanda lipéh iman. Na neudeungoe peue hana? Hana meutateuoh pih gaséh keu Nabi, tanda hana meutateuoh pih iman. Na neudeungoe? Maka lôn tanyong bak droe keunoe.